Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala añáre aram raikké. Acá gorí onora Rohingya murubbi hozorot ókkol, maa boináin ókkol, onora beggún aram asó. Aziya Eidul Fitir, añára Eidul Fitir aziya añára decót manaitam de oinno hísafe aziya añára refugee camp or modde añára Eid manaidde oinno hísafe, perecani hísafe. Ze Eid or modde añára kúci manaitam, ze Eid or modde añára Eid kéla gorí, endilla ek zagat jomiyot óiyore, endilla somaze Eid or thaim mukorror gorí, Eid or nomazor wokto faisala gorí, hendilla gorí añára Eid foittam de, aziya añárar somoy ín, zaga hín, aziya añára hárai félaiyi, añára refugee boni giyí goi, yián Allar hókum accíl. Toi Rohingya zati báiyain, maa boináin, alem ulama ókkol, lidar ókkol, perecani no óiyo, Allattún zaré muhábbot lage híbare emtahán ó goré. Óite fare añára koumoré, añáráre duniyair modde ijjot dito mone asé de tolla, añárar hók loi añára dec yíanor modde táki faribán, zagi faribán, éilla goittó mone asé de óibo Allattún, Allah becók zane. Añárar uore kissú emtahán óiye. Te añára Rohingya koum, añára perecani óileyó perecaniré no dahái. Añárar decór modde añára ziyán Eid manaitam, ziyán kúci goittam, yíanor uore acá gorí, añárar decót añára zoldi zaibolla añára cesta goillé añárálla behétor óibo. Ze zobinor modde añára sójida goittam, ze zobinor modde añára Eid foittam, ze zobinor modde añárar somaze, somajik mojlis ókkol goittó, zobin híne añáráre Rohingya koumoré dhaker. Aziya zobin hínor modde zol fúri giyé goi, faik fúciye de asé, fahéna gorér, bibinno mosola ókkol óiyer. Añárar koborostan ókkol, añárar abdada faddadar koborostan ókkol, añára jinis ín háraiyóre aziya refugee boni giyí goi. Ze koborostan or modde añára Eidor din, oinno oinno thaimot egana ucthíre koborostan ore añára ziyarat goráitam de, aziya jinis ín añára gorí no fari. Rohingya zati báiyain, añára zodi mehénnot gorí dóile, añára zodi cesta gorí dóile, incállah dua añára, añárar zobinot, añárar zobinor modde añára incállah dua zagi faijjum. Nizor hók, nizor hók de jinis yían, zar hók tattú tuwai luwa foré, zar hók tattú mari luwa foré. Zar hók te zodi no lodde óile, zar hók te zodi tuwai no lodde óile, zar hókkore te zodi kodor no gorodde óile, honodin ar zone aníyore loiyó no dibo de, ar zone de asé kodoró no goribo. Te hasiyote zedún añára zati ókkol así, añára alem ulama ókkol, añárar murubbi ókkol, añárar zará lidar ókkol, yut ókkol asó, nojuwan ókkol asó, añára beggúne ettefak óiyore añárar zobinor modde añára zaibolla buli añára zoldittú zoldi cesta gorí. Zodi añára no gorí dóile añára eilla refugee boni táa foribo. Añára uggúa refugee koum no, añárar ekkán dec asé, añárar ekkán meçi asé, añárar ziyán meçi asé, añárar ziyán dec asé, yíanor nam óilde Arkan. Fura decór nam óilde Borma hísafe, Myanmar hísafe foriso. Añára ziyánot tákitam, añára ziyór modde zonom óiyi, yían óilde Arkan. Añárar Arkanore añára zodi foórai félai dóile kiyamotor maçor modde añára ezzonó juab di no faijjum. Añárar zobin añárattú hásil gora foribo. Aziya Moge añárar zobin yíanore, aziya añárar de asé añárar zobin, añára ze zobinor modde añára ki goittám, al sak goittám, ze zobinor modde añára ebadot goittám, ze zobinor modde añára uçúk buçúk goittám, ze zobinor modde añára elóm hásil goittám, añárar zobin aziya Moge háfeler, aziya Moge añárar zobinore de asé háfeler aziya. Añárar hók zodi añára no loi dóile honodin añárar hók añárare honikka no dibo. Añára hók tuaidde koum, añára hono hoijja doiya koum no, añára uggúa fitna koum no. Añára decót accílam de, añára somaz bañdí accílam, añára koum ibá ettefak accíl, decór modde añára hoijja fosad no gorí de koum. Añárare fitna gorói ókkole añárar koumore bibinno doronor bebohár gorí ere koumor bútore fitnar de asé barat de héndilla dahá zar. Meherbani gorí fitna gorói ókkol añára ki gorí, añára zará zati ókkol asé, fitna gorói ókkol zará asé, tará firi zoogói. Fitna no goille behétor óibo. Añára honikka fitna no gorí, añára báiye báiye hoijja no gorí, añára ettefakor uore aiyí. Zodi añára ettefakor uore no aiyí dóile, añárattún endilla refugee life loiyóre de asé añárattú zibon gorá foribó. Añára refugee life loiyóre zibon gorí de koum no, añárattún dec asé, añárar zobin asé, añárar meçi añárattú hásil gorá foribó. Añárar hók añárattú luwa foribó. Zodi añára zodi nizor azadi, nizor ekkán hók, nizor ekkán zobin yíanoré foriso gorí nofarí dé óile, añáráre Allaye honódin azadi hoódde jinis yían nodibó. Ze koume gulamiré fosondo goríbo, ze koume gulamittún uçíbolla cesta nogoríbo, ze koume azadi nosinibo, ze koume hók nosinibo, manúic koum híbare Allaye dase azadi nodibó. Te añára koumottú azadi hoódde jinis yían buzíyo fara foribó, yían hásilo gora foribó. Zeéngorí gora foribó forok. Añárattú honó cókol loiyóre añárar azadiré dase, añárar hókkoré, añárar raitoré, añárar hók ziyán asé, añárar hókkoré añárattú luwa foribó. Añára honó dec alok goittám saidde no, añára hók tuaidde koum. Añára nizor hókkan tuaidde koum. Añárar hók zodi añáráre nodedde óile, añárattú ki gorí luwa foribó? Ruáingga koum, onorá buzó, añárar hók añárattú mariyóre luwa foribó. Yían óilde keliyar hotá. Añárar hók zodi añára mari noloidde óile, añárar hók añáráre honikka loi nodibó. Añárar hók añárattún tuaiyóre luwa foribó, mariyóre luwa foribó. Étolla Ruáinggar nojuwan ókkol, fitna nogoijjó honókiye, honó uggúa gurufe, ar zonor zobinot, Bangladec yían honó añárar no, Bangladec yían tará Bangalir dec, tará rokto di loiyé de dec. Yíanor modde tará añáráre ijjot diyé, añáráre jan basaibólla, táibolla, añáráre beggúnor bebosta gorí diyé. Tóile zaga yíanor modde añára meheman hísabe tákiyóre añárar decot añárattú za foribó. Zodi añárar decot añára zodi tákibolla zodi, zaibolla zodi añára cesta nogorí dé óile añára rifuji laif loiyóre añárar zibon hótom ói zaibógoi. Añára onorar hálot bicí mane nosto ói zaibógoi. Añárar hálotor dase bicí añára ki gorí nofaijjum. Endilla bifotor hálottú añára firai nofaijjum. Te añárattún, añára Ruáingga koumottún, añárattún ki gora foribó? Zoldittú zoldi añárar Arkanor toiyari loiyóre añárar decot añárattú zaga foribó. Añára lamba thaim ar táiktam nosair. Ar zará onorá guruf bator modde bibinno doronor fozzat ókkol gorór, meherbani gorí fozzat nogoijjó. Onorá fozzat gorí ze zibá óibok, manúic bifodot foijjé, manúic eilla óiye, manúic moijjé, endilla óiye, jinis híin loi onorá tátta mozak nogoijjó. Híin loi tátta mozak goródde hailla binna tuáñlla aibó. Ijjot doinna yalla, beijjot goróinna yalla. Zibáye hosúri goríbo, híbar sáza íbaye, íbare Allaye dibó. Éçe ar hodine tátta mozak gorí, ar zonor uore endilla ekkán fitna nobaraiyó, fitnare baraiyóre, añára zati ókkole, Ruáingga koumor hálot hoddúr óiye no onorá buzí faro. Te añára meherbani gorí hoijjagan nogorí, añárar decot añára zaibolla buliyóre, añárar hálotor uore saá sita gorí, báfa sinta gorí, añárar hókkoré añára loiyóre añárar decot zaibolla zoldittú zoldi toiyari goró, meherbani gorí. WhatsApp-or kuna sibi sibi fitnar hotá, hoijja, bibinno doronor mani ei noforot uçí aiyé de héndilla hotá ókkol onorá WhatsApp-or kuna sibi sibi nogoijjó. WhatsApp-or kuna sibi sibi onorá zará gorór, yíanor modde faida óiye ki no, onorá só. Añára zodi hástire mithai di nofarí dé óile, añárar hástire zodi añára mithai di nofarí dé óile, añára ettefak óiyum keéngorí? Añára ettefak noóidde óile, añára hókkoré loiyum keéngorí? Añára báiyor fisali báiye foijjí, báiyor fisali báiyore báiye kuni gorír, báiye báiye maramari dir, endilla óile noóibo. Meherbani gorí añára hálotore añára firai felai, añárar zobin añára hásil goríbolla. Añárar zobin añárar zodi, añárar hók zodi añára nofaidde óile, añára mariyóre loiyum de. Añárar hotá yián be asé de. Ar añárar tó ar honó rasta nai. Añárare honíke hók loi nodibó. Añárar hók loi nodibó de tollai. Añárar hók añáráttu loi. Añárar hók loibolla añáráttu yiánor zimma asé. Añárar zimma añára zodi adai nogorí dóile, añárar hók añára adai nogorí dóile, añárare hók honíke loi nodibó, bazi ókkol. Meherbani gorí onorá zará WhatsApp or kuna sibi, bidecót asó, decót asó, koumoré dui bák, tin bák, sair bák nogorí nofelaiyó. Koumoré ek bák goríbolla cesta goró. Tuáñr ekká gorí zitibolla, tuáñr uggúa barík óibolla, tuñí bicí barík hotá hoiyó, tuñí bicí barík hotá hoiyó, en hoiyóre tuáñre maincé duiyór sabac dibolla buli fura koumoré borbad dibolla cesta nogoijjó. Zar zar bote tete koumoré ettefak goríbolla cesta goró, koumoré fitnattu basaibolla cesta goró. Meherbani gorí WhatsApp or kuna sibi ze óiya noóiya video banai banai, óiya óiya giyala gorí gorí koumoré dui bák gorí nofelaiyó. Koumoré zodi dui bák goró de óile din bodin hótom ói zaibói de, zeén niki luwár modé zoñr ailé, luwát zoñr sáf nogoillé luwá íba borbad zaibói aste aste. Te tuáñra zará murubbi ókkol asó, onorár zará alem ulama ókkol asó, zará onorá lidar ókkol asó, onorá zará murubbi ókkol asó, meherbani gorí onorá koumoré fitnattu basai aníbolla, koumoré bák bák ói zargói kintu basai aníyoré nizor hókkoré loiyóre, nize loiyóre Arkanot zaibolla Onorá mehénnot goró, zodi mehénnot nogoró de óile koum dui bák ówa táibo. Zará fitna goróya, koumoré hotá lagai doiya, ezonor ezone lagai diyóre, ezonor ezone hotá lagai diyóre, hoijjaré dui bák, maincóre bák bák gorí féler, meérbani gorí e ziníccán nogoijjó. WhatsApp-or kuna sibi sibi yían ettór baáduri no, nizor hók nize loonnán baáduri, nizor hókkoré nize tuwai faronnán baáduri, koum ettefak onnán baáduri, koumoré ettefak óibar rastar modé dahái donnán, tulí aní donnán, yían óilde baáduri. Yían óilde koumolla faida. Meérbani gorí lamba nogoijjó onorá, WhatsApp-or kuna sibi sibi óre goró de yíanor modé koumolla nuksan ór. Acá gorí onorá zatiye buzí faijjó, aññí hoiyí de éçe bútore búl óile onorá añáre maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.